Syalom. Horas ma di hita amang inang na di bagas joro on, nang songon i na di bagasta ganup marsadasada. Andorang so masuk hita di partangianganta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 18 ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ai dung tau sian pangunjunan i, jaloonna do tumpal hangoluan, na pinarbagabaga ni Tuhan i tu angka na holong roha di Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, mauliate ma rohanami tu Ho, ala dijou Ho hami tu pangkirimon di hangoluan saleleng ni lelengna. Sai lehon ma Tondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisaphisap ni rohanami, jala asa hulului hami angka na di banua ginjang i. Pargogoi ma hami manaluhon saluhut na naeng mangambat hami tu hasonangan. Sai paganda haporseaon, pangkirimon, dohot pamompomon ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, laho manjalo tumpal i hami di jolom ala ni Anakmu Tuhan Jesus Sipangolu i. Amen. Turpuk epistel di partangianganta di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di buku Epesus bindu 4 ayat 1 sahat tu ayat 7. Tajaha ma marganti soring. Songon on ma hata ni Debata. Asa Huulahi hami, turpuk epistel di hita di partangianganta di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di Markus 7 ayat 17 sahat tu ayat 23. Songon on ma hata ni Debata. Jadi dung muli Ibana jala holang sian natorop i, Disungkun angka siseanna ma ibana siala umpama ondeng. Gabe didok tu nasida: Asa dohot do hamu hape so mangarti, ndang dapot rohamuna, na so tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa na ro sian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongot i tu bagasan rohana, tu butuhana do i laho, dung i bolong do i muse di inganan na soding, asa gabe ias do saluhutna sipanganon i. Alai on do, na ruar sian jolma i, i do na mangaramuni ibana. Ai sian bagasan, sian roha ni jolma i do ro pingkiran na jahat, parmainanon, panangkoon, pamunuon, pangalangkupon, pangahution, hajahaton, pangansion, pargadobuson, panorganon, panginsahion, ginjang dohot neang ni roha. Na ro sian bagasan do saluhut angka hajahaton ondeng, jala angka i do na mangaramuni jolma. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Asi ni roha ma di hamu dohot dame, na sian Debata Amanta, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, na di bagas joro on, dohot na di bagasta ganup marsada-sada, na mangihuthon live streaming di borngin on, i ma di partangianganta. Hata ni Tuhanta na gabe ojahan jamita, tarsurat ma di Buku Ende, bindu 2, ayat 8 ro di ayat 13, songon on ma didokkon disi. Indi rupa soara ni hasudungan ni rohangku do i. Ida ma, nunga ro Ibana maringkat sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije, manang tu anak ni ursa. Ida ma, jongjong do Ibana di balik ni dorpi, mandulo sian jandela, marlinang-linang Ibana mandulo sian tarali. Dung i mangkuling ma hasudungan ni rohangku, didok ma mandok ahu: Hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan. Nunga pola mullop angka bunga-bunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i. Parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala marruap nang anggur. Hehe ma ho, ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Olat ni i do sahat ni turpukta. Angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, turpukta i ma molo di bahasa Indonesia didokkon ende na sian Raja Salomo, na berhubungan dohot pangantusion hubungan ni sahalak dolidoli dohot na marbaju. Molo nuaeng na marsaor on angka naung marhasohotan, angka naung matua, molo taputar muse balik tu na jolo di tingki haposoon, molo hea na marhallet, antar songon i ma gombaran di bagasan turpukta on. Alani i do nangkin didokkon di bagasan turpukta i, di rupa soara ni hasudungan ni rohangku do i. Ida ma, nunga ro ibana maringkas sian dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije dohot ursa. Jadi, hera di pasuman haroro ni sahalak dolidoli mandapothon parompuan na nihalomohon ni rohana. Manang parompuan pe mamungka dirina manjangkon i. Songon ursa, molo taboto ursa di dia do biasa, i ma di tebing, alani do kukuna tajam. Jadi, bah sahalak baoa laho mandapothon na nihaholongan ni rohana, manang lawan jenisna, na diinginhon rohana gabe donganna sahat tu na matua di ngolu on, dia akan berjuang, dia akan mengalahkan tantangan di tonga-tonga ni pardalanan ni hubungan nasida. I ma tabereng di Kidung Agung. Godang dope disi molo tajaha songon na tabo bahasana i. Ada kata-kata gombalan. Molo di bahasa Indonesia didokkon sahalak baoa tu sahalak parompuan. Gigimu seperti ini, gigimu seperti ini, tanganmu seperti ini, betismu seperti ini. Sampai ke hal-hal yang lebih dalam lagi tentang hubungan boi berengonta molo tajaha disi. Disi ma naeng dohononna di bagasan parsaoranta di tingki on. Holong ni sahalak baoa tu sahalak parompuan, songon i ma holong ni roha ni Debata tu hita jolma. Jadi, Raja Salomo mangarang i ma turpukta on, manang manurathon turpukta on, naeng ibaen ibana sada gambaran bahwa Allah mengasihi jemaat seperti seorang laki-laki mengasihi pasangannya sendiri. Songon i ma holong ni rohana. Bahkan na haluar sian simangkudakna i ma kata-kata yang membuat pasangannya seakan-akan melayang, seakan-akan tidak menginjak bumi. Alani adong angka umpasa manang angka puisi ni angka doli-doli misalna, manang di tingki hita doli-doli, manang di tingki hamuna poso, ada mungkin angka puisi, ya kan? Na boi mambahen sahalak parompuan laho modom ibana, sai ibana dipingkiri. Songon i ma parngoluan i. Sahalak baoa membuat hati pasangannya menjadi berbahagia. Ndang di tingki holan marhalet-halet. Manang ndang jadi dope, kaulah bulanku, kaulah bintangku, gara-gara kau banyak utangku, ninna kan. Boi do i masa di tingki na jolo i. Alai di bagasan parngoluan na salaon dung marrumah tangga, boi do tabege nuaeng barita rumah tangga na gaor, marsirang. Laho ma au tu Pontianak na ari Senen. Ai i dia pandita i, ningku. I gareja. Aha i? Mambahen konseling. Ai ise konseling? Na adong do naeng marpesta? Daong, pandita. Adong nuaeng ruasta. Nunga di pengadilan naeng marsirang. Bah! Hape di tingki di bagas joro, tarpasupasu, na olo do ho, na olo do au. Akan begitu. Di tingki marhallet mungkin mereka mengatakan kata-kata mutiara. Kata-kata yang membuat sanjungan-sanjungan, pujian-pujian. Tapi di dalam kehidupannya nyata, itu tidak terjadi. Akhirna gabe masa ma angka na mangungkit angka parjanjian. Ah, sirang ma hita, ninna. Molo boi nian, dipastorali ma asa unang marsirang, ninna dongan pangkobasi i. Jadi na boi do mungkin i di tonga-tonga ni angka rumah tangga ganup marsada-sada. Jadi firman Tuhan ini, Salomo mengingatkan bahwa kasih Allah seperti kasih seorang suami kepada istrinya, dan bagaimana istri membalasnya, begitulah jemaat membalas dia kepada Tuhan. Jadi, na naeng dohononna di bagasan turpukta on, molo tagambarhon do nuaeng songon sinangkin, ndang maralo, nga maralo be i dohot turpukta on. Nga beda be i dohot turpukta on. Alana diingithon sian turpukta on, baiklah seorang suami menghargai istrinya. Baiklah istri menghormati suaminya. Seperti jemaat menghormati Allah, begitulah istri menghormati suami. Seperti Allah mengasihi jemaat-Nya, begitulah seorang suami mengasihi istrinya. Maka firman Tuhan ini mengingatkan kita dalam membina hubungan kekeluargaan. Bagi yang muda-mudi, mengingatkan. Bagi yang sudah mempunyai pasangan, marhallet misalnya, mardongan misalnya, baiklah dibina dengan baik. Alana di epistelta i molo tajaha nangkin jamita tu ari Minggu tangkas ma didok disi, na haruar sian jolma i, i do mangaramuni ibana. Ai sian bagasan, sian roha ni jolma i do pingkiran na jahat, parmanaion, panangkoon, pamunuon, dohot satorusna. Dipatorang disi. Jadi Salomo mengingatkan bahwa seorang suami harus menjadi ucapannya menjadi berkat. Songon na nidok ni pareses na ari Minggu i. Menjadi kata-kata yang membuat istrinya senang, berbahagia. Begitu juga sebaliknya. Ucapannya, kata-katanya harus menjadi binaan seperti persekutuan jemaat dengan Allah. Asa tubu i ma las ni roha dohot angka pasupasu. Sahalak dolidoli nangkin didokkon di bagasan turpukta i, didok ibana, Parbue ni hau pe nunga mamungka matoras, jala marbunga hau anggur, jala maruap angur. Hehe ma ho, ale hasolongan ni rohangku, na maluitus, jala ruar ma ho, beta ma hita, ninna. Ala boha? Di bagasan parngoluan nasida, angka na uli na denggan do tubu. Gabe sahat ma tu na saur matua torus rampak ama i dohot inanta jabuna. Jadi naeng diajari hita di bagasan parngoluanta, mari membina keluarga masing-masing dengan kasih yang daripada Tuhan. Dengan kasih dohot hata ni Debata. Jadi molo hian dijamitahon di bagasan parsaoranta, molo tung adong pe bahasa-bahasa yang membuat senang keluarga, ya mari dibina. Unang dicahi. Nah, memang molo mulak hita tu bona pasogit, mulak ma misalna hamuna tu bona pasogit, ro ma amanta i dokkon, "He mami, sini dulu," ninna. "Beh, pagital-gital do on. Marmami-mami ate. Hape nga maruban," ninna kan. "He papi," hape i do mambahen nasida merasa bahwa hubungan keluarga itu semakin harmonis. Alai unang mantong i jolo ni natorop, "He mami," ninna. Hape i jolo ni i luar, i jabu, ba na binoto, "Oi, baju, jung, jung," ninna kan. Berbeda. Alai naeng ma nian saroha, i do nangkin sian turpukta on naeng berengonta. Baiklah dari ucapan dari hati, kata-kata dari hati. Asa marparbue na angur, tabo, tonggi, songon anggur nangkin ninna. Maruap angur. Gabe rap ma, eta ma hita rap manganhon, rap mangallang. Ia ma molo di bagasan turpukta on. Jadi naeng dohononna tu hita, otik do. Mari bina keluarga masing-masing, hubungan suami istri dengan kasih yang daripada Tuhan Yesus Kristus. Membina keluarga dohot holong na sian Debata. Songon dia ma dalanna, baen ma langkah-langkah di tonga-tonga ni ngolunta. Adong ma nangkin mandokkon, hujaha. Biasakanlah dalam satu hari, 1 jam saja, jangan pernah marah. Biasakanlah satu hari dalam 1 jam, jangan pernah membicarakan orang lain atau menjelek-jelekkan. Biasakanlah dalam satu hari, 1 jam saja menahan diri supaya tidak berbohong. Dohot angka na asing na i. Dung sae sajom, ulangi ma muse sajom na i. Dung sae sajom i, ulangi ma muse sajom na i, ninna. Jadi gabe torus ma ngoluna, ndang hea muruk, ndang hea margabus, ndang hea mangula na so denggan manang hajahaton. Jadi marhite-hite turpukta on dipaingot ma hita, dalam membina hubungan keluarga masing-masing, baiklah ucapan kita menjadi ucapan yang membahagiakan, ucapan yang memohon doa, ucapan yang memberkati. Ketika hubungan seseorang atau keluarga itu baik, dan itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Hasangapon do i tu Debata molo dibina hubungan keluarga dohot denggan. Las ni roha do i di adopan ni Tuhan i. Ala tahangoluhon i ma pasu-pasuna. Tu angka naung marhale-hale nangkin, angka naposo bulung, jangan pernah mempermainkan perempuan dan jangan pernah mempermainkan laki-laki. Setialah kepada hubungan masing-masing. Jika kurang pas, ya baiklah diselesaikan. Jika tidak lagi sejalan, baiklah dengan ucapan yang baik. I do iba dokkon angka na tua-tua na jolo, burju alusi sahalak doli-doli. Burju alusi manang na manolak pe i, manang na so manolak, manang na ijangkon. Burju dialusi. Unang gabe tubu dendam manang angka pamaloson na so denggan. Disi ma boi berengonta turpukta on, diigil sian hita membina keluarga di dalam Yesus Kristus melalui ucapan, melalui perilaku, dengan hidup mengasihi. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mandok mauliate do hami. Denggan do diramoti Ho nasa rumah tangga di tonga-tonga ni huria HKBP Jeruju on. Molo tung pe Tuhan di ganup keluarga adong na hurang denggan, alai sai manongtong dope asi ni roham mangajari, manuturi. Sahat tu sadari on, ganup keluarga di huriam HKBP Jeruju on mardame sonang pasangaphon Ho. Hatam na badia i mampargogoi angka ganup keluarga mandalani keluargana di bagasan asi dohot holong ni roham. Asa dihangoluhon sahalak ama ma panjouonna ama songon Debata mangkaholongi huria i. Asa dihangoluhon sahalak parompuan ma songon pangula ni ruas ni huria i mangkaholongi Debata. Disi do Tuhan pasu-pasum, disi do las ni roha, disi do nang pasahatonmu ma angka na ringkot di tonga-tonga ni ganup keluarga. Molo sadalan ama dohot ina mangaramoti keluarga i dohot mangajar-ajari angka pinompar, tubu ma angka pasu-pasu nang angka las ni roha. Dison ma hami na pungu on martangiang Tuhan, asa lehon ma gogo nang bisuk tu hami saluhutna laho mamparangehon hatam di borngin on. Di ngolunami ganup marsada-sada. Pasu-pasu ma Tuhan nang haporseaonnami tu Ho. Songon Ho mangkaholongi hami, songon sahalak ina mangkaholongi i ma amanta jabuna, songon i ma hami mangkaholongi Ho, mamuji pasangap goarmu na badia i. Ajari ma hami Tuhan mangarajai simangkudapnami, pamangannami, asa huorom hami hata na so tama. Alai haruar ma sian pamangannami, i ma parbue ni haporseaon, holong ni roham. I ma mangolu di tonga-tonga ni ganup na humaliang hami. Pos do rohanami Tuhan, na ramotanmu do hami marhite Tondim mamparangehon hatami. Asi ma roham, marhite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami. Amen. Marende hita. marhite Jesus Kristus, naung mate humongkop hami. Mauliate, mauliate Tuhan, di asi dohot denggan ni basam, na hupangkilalahon hami sahat tu tingki on. Marpungu hami di bagas joroM on ale Tuhan, di bagasan hahipason dohot hahorason. Ale Tuhan, tongtong do mangido hami tu adopanMu, asa nang di udut ni ngolunami, tongtong ma Ho na mangaramoti daging dohot tondinami. Nunga marsaringar ale Tuhan soarami marhitehite naposoM di bagas joro on. Asi ma rohaM, pargogoi, parbisuhi ma hami, jala pasupasu ma ale Tuhan hataMi, asa mian di tongatonganami marparbue na uli na denggan, gabe tau hasangapon di goarMu. Mauliate tongtong pasahatonnami tu Ho ale Tuhan, di angka panghobasion ni parhaladonami. Jala di tingki on ale Tuhan, tongtong mangido hami tu adopanMu, asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon hahipason hahorason. Asa tongtong ale Tuhan, di na laho manguduti panghobasion nasida tu ariari na mangihut, di bagasan dame dohot holong na sian Ho i. Marhitehite di tingki on ale Tuhan, hami na pungu di bagas joroM on, mangido marlompit tangan tu adopanMu, asa tongtong ale Tuhan pasupasuonMu angka ianakhonnami naung pinaluihonMu on tu hami ale Tuhan. Asa horasi ale Tuhan, ibur magodang angka na metmet, marbisuk angka na marsikola ale Tuhan, dapot parkarejoan na so dapot karejo. Sudena i ale Tuhan, sai saut ma sangkap, sangkap ni roha. Suang songon i ale Tuhan, apala di tingki on gomos hami martangiang tu adopanMu di bagas joroM on, di angka dongannami ruas HKBP Resort Jeruju, na so boi rap dohot hami di tingki on. Asi ma rohaM ale Tuhan, Ho ma tongtong na mamasumasu, Ho ma ale Tuhan tongtong na mangaramoti daging nang tondi nasida. Molo tung adong ale Tuhan di angka dongannami na di bagasan parsahiton, asi ma rohaM ale Tuhan, pargogoi ale Tuhan angka ubat na pinanganna, asa boi nasida ale Tuhan dapot hamalumon. Na kebetulan ale Tuhan, apala di tingki on di musim ni Covid, sai asi ma rohaM ale Tuhan, sai pahatop ale Tuhan sae Covid, asa boi hami ale Tuhan marpungu di bagas joroM on, marlompit tangan martangiang tu Ho. Pos rohanami ale Tuhan, na pajadionMu hombar tu lomo ni rohaM. Asi ma tongtong ale rohaM ale Tuhan, sai Ho ma tongtong na manguduti ngolunami, lehon gogo, lehon hahipason, lehon hahorason. Marhitehite di tingki on di bagas joroM on ale Tuhan, sai asi ma tongtong rohaM di hami. Unang paloas hami ale Tuhan lomos di na laho manguduti ngolunami. Pargogoi hami sude ale Tuhan, ruas parhalado HKBP Jeruju, sian na metmet sahat tu na magodang. Asa tongtong ale Tuhan di bagasan las ni roha, sonang so hariboriboan hami di na laho manguduti ngolunami. Ale Tuhan, asi ma roham, sai marpamuati ma roham ale Tuhan di angka dosa pangalaosionnami. Asa marhitehite i ale Tuhan tama hami mangido nang manjalo pasupasumi. On ma ale Tuhan tangiang elekeleknami. Husambaon hami ale Tuhan di bagas joroM on marlompit tamak hami tu Ho. Marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Jesus mengasihi au, dibeli bonduk tua, nang gale metmet pe au, tong do nampunana au. Jesus Tuhanku, nampuna au. Sai pos rohangku, Bibel mandok tu au. Kita bersatu di dalam doa. Bapa di dalam surga, tiada henti kami mengucap syukur dan rasa terima kasih kami kepada-Mu, karena kami dapat merasakan betapa Tuhan mengasihi kami. Tuhan menyertai kami, Tuhan menguatkan kami, dan pada malam hari ini Tuhan beri waktu kepada kami untuk bersama-sama mendengarkan firman-Mu yang sudah disampaikan oleh hamba-Mu. Terima kasih untuk firman yang sudah kami dengar di malam hari ini, Bapa. Berkatilah agar firman-Mu tinggal dan diam di tengah-tengah keluarga kami, terutama di tengah-tengah hati dan pikiran kami secara pribadi, agar kami dapat melakukannya seturut dengan kehendak-Mu saja. Bapa di dalam surga, kami bersyukur untuk acara yang sudah dilalui oleh huria kami, menyelesaikan tugasnya, menjadikan peresmian HKBP Jeruju menjadi resort. Semuanya itu bukan karena kemampuan dan kebaikan kami semua, tetapi karena Tuhan memberkati para panitia yang berkenan memberikan waktu dan pikiran, sehingga acara itu dapat berlangsung dengan baik. Bahkan Tuhan juga memberkati orang-orang jemaat-Mu yang terberkati menjadi saluran berkat pula, sehingga acara peresmian HKBP Resort Jeruju dapat berlangsung dengan baik. Terima kasih untuk semuanya itu, Tuhan. Biarlah kiranya keberadaan HKBP Resort Jeruju ini menjadi berkat pula bagi jemaatnya sendiri dan juga menjadi berkat pula bagi lingkungan di tempat HKBP Resort Jeruju ini berada. Terima kasih Tuhan, berkatilah juga para panitia yang sudah berlelah melakukannya sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik. Terima kasih Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan menambahkan kesehatan kuat serta pikiran yang lebih baik lagi ke depan, sehingga HKBP Resort Jeruju ini semakin bertambah-tambah baiknya, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bapa di dalam surga, kami juga mau berdoa untuk semua anggota jemaat HKBP Jeruju di mana saja pun berada saat ini. Oleh karena situasi tidak dapat bersama-sama dengan kami mengikuti partangiangan yang dilakukan sekali di dalam seminggu. Semuanya terjadi, Tuhan, karena adanya Pandemi Covid yang sedang mewabah di seluruh penjuru dunia. Kami mohon belas kasihan Tuhan. Biarlah kiranya dengan penuh kasih-Mu, Tuhan, virus corona ini dapat berakhir, sehingga kami semuanya dapat mengikuti ibadah dengan tatap muka, mulai dari anak sekolah minggu, remaja naposo, dan kaum dewasa. Bahkan juga, Tuhan, dengan berakhirnya corona ini oleh pengasihan Tuhan, anak-anak yang sudah rindu bersekolah dengan tatap muka, mereka juga dapat bersekolah menimba ilmu dengan baik, dan mereka menjadi pintar, sehingga mereka semuanya merasakan kasih Tuhan begitu besar kepada dunia ini. Tuhan yang baik, berkatilah juga para pengajar, dari tingkat yang paling rendah sampai kepada pengajar di perguruan tinggi, agar mereka juga tetap sehat dan kuat terhindar dari Covid atau penyakit-penyakit lainnya, sehingga mereka dapat melakukan tugasnya dengan baik, dan ilmu yang akan mereka bagikan dapat pula diserap oleh anak-anak didik di mana pun mereka berada, dengan metode apa pun mereka harus menyampaikannya. Terima kasih, Tuhan. Kami juga mau berdoa buat anak-anak huria-Mu, jemaat-Mu yang sudah menyelesaikan pendidikannya dan akan melanjutkan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi lagi. Tuhan, berkati mereka dan yang sudah menyelesaikan pendidikan dan sedang mencari pekerjaan. Mereka juga Tuhan berkati. Biarlah kiranya oleh pengasihan Tuhan mereka mendapatkan lapangan pekerjaan seturut dengan kehendak Tuhan. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa untuk anak-anak jemaat Tuhan yang sudah cukup waktunya untuk mendapatkan pasangan hidup. Kiranya Tuhan juga memberkati mereka, sehingga mereka bertemu dengan pasangan hidup yang sudah Tuhan tentukan, supaya mereka dapat membentuk keluarga-keluarga Kristen yang baru. Terima kasih, Tuhan. Kami juga mau berdoa buat pasangan-pasangan keluarga baru yang sudah Tuhan berkati, merindukan kehadiran anak-anak di tengah keluarganya. Mereka juga berkatilah, Tuhan, agar mereka merasakan kasih Tuhan tidak terbatas hanya sampai membentuk keluarga saja, tetapi kasih Tuhan juga memberi sukacita melalui kehadiran anak-anak di tengah keluarga mereka. Dan Tuhan akan memberikan itu indah pada waktunya. Tuhan yang baik, kami juga mau berdoa untuk semua aparatur negara, dari yang terendah hingga yang tertinggi, supaya mereka Tuhan tambahkan hikmat pada saat mereka melakukan tugasnya masing-masing, sehingga semua tugas dan tanggung jawab mereka dapat dilakukan dalam rasa takut akan Tuhan, dan melalui tugas dan pekerjaan mereka, kasih Tuhan nyata dan mereka dapat melakukan dengan baik sehingga nama Tuhan dipermuliakan. Tuhan yang baik, kami mau berdoa buat jemaat Tuhan di mana pun berada yang sedang berduka oleh karena kehilangan anggota keluarga. Tuhan, biarlah kiranya mereka dapat terhibur seiring dengan waktu dan mereka dapat hidup dengan normal kembali. Dan yang sakit, Tuhan juga yang memberkati mereka dalam masa pengobatan. Di mana pun mereka dalam keadaan sakit, di rumah atau dirawat di rumah sakit, Tuhan berkati para medis yang melayani mereka, sehingga lewat mereka yang Tuhan pakai menjadi perpanjangan tangan-Mu, mereka beroleh kesembuhan. Bapa di dalam surga, secara khusus kami mau berdoa buat hamba Tuhan, Amang Sintua Purba, Amang Sintua Sitorus, dan Inang boru Turnip Nyonya Hutajulu yang saat ini masih dalam keadaan sakit. Kami mohon Tuhan pertolongan-Mu, biarlah tangan Tuhan mengangkat sakit penyakit yang ada di dalam tubuhnya, sehingga melalui perpanjangan Tuhan para medis, obat yang mereka berikan menolong mereka sehingga mereka sembuh oleh karenanya. Namun Tuhan, biarlah kiranya kehendak Tuhan saja yang terjadi atas semua permohonan kami ini. Tuhan, malam ini kami semuanya akan beristirahat di tempat kami masing-masing. Kami mau serahkan jiwa raga kami ke dalam tangan pengasihan-Mu, agar Tuhan kiranya melindungi kami di saat kami beristirahat, sehingga kami jauh dari mara bahaya, jauh pula dari maksud-maksud orang jahat. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang papa, yang akan beristirahat tapi tidak mendapatkan tempat bernaung. Biarlah kiranya Tuhan, di mana pun mereka beristirahat malam ini, kasih Tuhan tetap menyertai mereka, dan mereka terhindar dari mara bahaya, terhindar pula dari maksud-maksud orang jahat. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Malam ini kami beristirahat dalam rasa syukur. Kami berdoa dan memohon di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa parhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti dohot na mamasumasu hamu saluhutna. Shalom. Horas ma di hita.